S'est creusé sur mon beau visage, comme un mauvais pli sur ma ligne de vie. Le verre soupçonné, j'suis encore ton passage. Les mensonges et ses ignobles tromperies. Le taux de qui se fléchit dans ton regard. Étranger pourtant à mon âme qui s'étonne. Le nouvel élu de ton cœur si blafard. Dans ton miroir de mensonges, tu déraisonnes. Les hommes pour toi sont toujours plus beaux. Dans tes yeux, leur forme chante une harmonie. Tu espères une nouvelle fois séduire celui. Tant rêvé dans les vestiges des draps de ton lit. Dans ton sein, on a toujours 20 ans de désir. À se croire fidèle au plaisir de son amour. Ton beau mensonge a une gueule à faire parler. Titudes sont des insultes à tes amours. D'un temps trop lâche ce qui me creuse la peau. Ton infidélité finira par ouvrir cette brèche. Pompant le cœur de nos plus beaux mots. Sur notre rivière de baisers aux lèvres sèches. Le rite s'est creusé sur mon beau visage. Comme un mauvais pli sur ma ligne de vie. Une crevasse qui se rappelle de ton passage. De tes mensonges et de tes ignobles tromperies. Mon cœur est meurtri, mon amour est meurtri. Et ma vie l'est tout aussi. Je veux lentement panser cette blessure. Reste là près de moi, aide-moi, je t'en conjure. La douleur est entrée dans ma vie, faire son œuvre. Maintenant c'est à moi d'affronter cette épreuve. Aujourd'hui le mal-être substitue le bonheur. Il me faut tout mon être pour vaincre mon malheur. La lutte est difficile et je dois m'acharner. Cette meurtrissure, la chasser à jamais. Parfois j'étais heureux et je ne le savais pas. Mais quand le mal est là, je sens le désarroi. Le rêve de jour simple où il n'arrive rien. Sans bonheur ni malheur et surtout sans chagrin. Je veux être optimiste, croire au futur meilleur. Or croulant dans tes veines, l'angoisse et la peur. La vie dans la confiance est une vie sans charme. À moi cette méfiance ne produit que des larmes. Des larmes dans mes yeux et au fond de mon âme. M'empêchent de voir mieux, je dois prendre mes armes. L'homme que je suis est meurtri aujourd'hui. Il m'est si difficile reconstruire ma vie. Mon idéal perdu, dois-je en faire le deuil? Le futur incertain, dois-je franchir le seuil? Trage de vaincre, je sais, elle est en moi. Pourtant c'est difficile de faire quelques pas. Pour avancer vers quoi? Vers ma nouvelle vie. Si au moins je savais de quoi elle est remplie. Me parle souvent pour me donner l'espoir. Moi c'est ma vie d'avant que je voudrais revoir. Où est-elle partie? Pourquoi est-elle morte? Elle que j'aimais si fort est partie de la sorte. Nous vivions la fusion, un bonheur partagé. Et puis la dépression est venue te ronger. Si loin de mon amour, il t'a emporté. Notre couple idéal, il l'a piétiné. De toutes tes folies et de ta déchéance, je suis éclaboussé, mon cœur est en errance. Tu souffres auprès de moi, nous sommes deux blessés. Tenant par la main, essayant d'avancer. Le chemin sera long, il nous faudra lutter. Pour que ce marathon, nous puissions le gagner. Nous avons tant besoin l'un de l'autre pour vivre. Et cette meurtrissure ne doit pas nous poursuivre. La tranquille habitude aux mains silencieuses pense de jour en jour nos plus grandes blessures. Elle met sur nos cœurs ses bandelettes sûres et leur verse sans fin ses huiles oublieuses. Les plus nobles chagrins qui voudraient se défendre, désireux de durer pour l'amour qu'ils contiennent, sentant le besoin cher et dont ils s'entretiennent, devenir malgré eux moins farouches et plus tendres. Et chaque jour, les mains endormeuses et douces, les insensibles mains de la lente habitude, resserrant un peu plus l'étrange quiétude. Le mal assoupi se soumet et s'émousse, du même toucher dont il endort la peine, du même frôlement délicat qui repasse. Un jour, il délustre, il éteint, il efface. Comme un reflet dans un miroir sous une haleine. Les gestes, le sourire et le visage même, dont la présence était divine et meurtrière. Pâlisse couvert d'une fine poussière. La source des regrets deviennent voilée et blême. À chaque heure apparaissant la souffrance amolie. Autant de leur éclat ou volupté perdue. Elle rapproche ainsi de ses mains assidues. Le passé du présent et les réconcilie. La douleur s'amoindrit pour le moindre délice. La blessure adoucit et calme et se referme. Des hauts désespoirs qui se valaient sans terme. Se sentent lentement changer en cicatrice. C'est lui qui chérit sa sombre inquiétude. Qui versait des pleure sur sa douleur dissoute. Plus que tous les tourments et les cris vous redoutent. Silencieusement de la lente habitude. Mon âme a son secret, ma vie a son mystère. Un amour éternel en un moment conçu. Le mal est sans espoir, aussi j'ai dû le taire. Et celui qui l'a fait n'en a jamais rien su. Hélas, j'aurais passé près de lui inaperçu. Toujours à ses côtés et pourtant solitaire. J'aurais jusqu'au bout fait mon temps sur la terre. N'osant rien demander et n'ayant rien reçu. Pour lui, quoi que Dieu l'ait fait doux et tendre, il suit son chemin, distrait et sans entendre. Ce murmure d'amour élevé sur ses pas. À l'austère devoir pieusement fidèle. Il dira, laissant ses vers tout rempli de lui. Qui est donc cet homme? Il ne comprendra pas.